Барлығына сәлем. Айқанат жобасы туралы әлеуметтік желілерден естіген болатынбыз. Біз де осы жобаға өзіміздің үлесімізді қосқымыз келді. Қазіргі таңда Назарбаев университетіне дайындық курстарын өткізудеміз. Бірінші кезеңге бір айлық дайындық курстары аяқталды. Ақпан айында болатын екінші кезеңге барлық айқанаттықтарды күтеміз. Мен ауылда мектепте жүрген кезімде маған хабарлама келді, және де онда жазылған бойынша осы Астанада 30 күндік курс болады ағылшын және математикадан. Және де айқанат қоры барлық жағдайымды жасап беремін, тек қана оқуға бару керек болды. Осы жерге келгеніме еш өкінбеймін, өйткені мен өзімнен нәтиже көремін. Және де мұғалімдердің балаларға қарым-қатынасы және сабақ өткізу тәсілдері өте жақсы болды. Айқанат қорына және де осы Мерит академиясындағы барлық мұғалімдерге өз алғысымды білдіремін.